Galatia mite henga Paul lekhathot, bung 3, chang 1na pat chang 29 chan. Athupi: Danthu vang hilouva tahsan vang. Chang 1. Vo lungthim bei Galatia miho, namitmu tah uva Jesu Christa thingpel a akikhetbeh chu kichen tah a kiphongdoh ahitai. Koiham najol lhauva? Chang 2. Keiman nangho a konin hiche thu maicha hi kahet nome. Lhagao nachan u chu danthu a chonna kon ham, tahsan thu najah uva kon ham? Chang 3. Nangho chutobang loma chu lungthim beijah nahiuvem? Lhagaova kipana tahsa pheh a kichaija nahiu hitam? Chang 4. Nanghon moh jenseh a hesoh genthei nathoh u hitam? Hiti chu ahile, moh jenseh tahbeh ahi. Chang 5. Lhagao napeuva chule nalah uva thilbol kidang bolji a chun, danthu a nachon jeh uva abolji ham, tahsan thu jah jeh a abolji ham? Chang 6. Chutia chu Abraham in Pathen atahsan a ahile, hichu ama dinga chonphat tia kisuna ahitai. Chang 7. Hiche jeh chun atahsan ho chengse chu Abraham chate ahiuve, ti heuvin. Chang 8. Pathen in chidang namdang ho chu tahsan vanga them achansah ding ahi, ti chu ahemasan Pathen lekhabun, nangma a kona chitin le namtin phattheina chang ding ahi, tia masangpeh a hiche thupha hi Abraham ana hetsahsa ahitai. Chang 9. Chuti ahijeh chun tahsan a kon chengse chu mi tahsan umtah Abraham chutoh phattheina changkhom a ahitauve. Chang 10. Ajeh chu danthu a chon chengse chu sapset changa ahiuve. Ijeh inem itile akisune, koi hile danthu bu a kisun chengse nitjom jing lou chu sapset chang ding ahi. Chang 11. Ahivangin danthu a chonin Pathen anga koima them achangpoi, ti akichene. Ajeh chu michonpha chu atahsan vanga hing ding ahi, kitia ahi. Chang 12. Chule danthu chu tahsan a kon ahipoi, ahinla athuho a chon a chu hichenga chu hing ding ahi. Chang 13. Christa chun danthu sapset channa kona eiho eihuhhing, eiho eihung lhatdoh u ahitai. Ajeh chu ama eiho khela sapset hung changa ahi. Ijeh inem itile, thinga kikhaisang tapou chu sapset chang ahi, tin akisune. Chang 14. Hichu Abraham phatthei chu Christa Jesu a chidang namdang ho heng alhuna, eiho tahsan vanga lhagao chu ichan theina dinguva ahi. Athupi: Danthu chule thutep. Chang 15. Sopite, keiman mihem thu seija kasei ahi. Mihem kitepna maimai ahivangin, min aphudet nungle koiman mo ahisah jipoi, chule koiman jong abelap jipoi. Chang 16. Chuti ahi. Thutep ho chu Abraham le achilhah kipeh a ahi. Aman atam seina bangin, chule nachilhah ho atipoi. Khatseh seina bangin, chule nachilhah atibouve. Hichu Christa ahi. Chang 17. Tun hiche hi kasei ahi. Pathen in amasanga kitepna khat aphudetsa ahin, hichu kum 430 nunga umdoh danthu chun kitepna chu mo ahilouna dingin asonmangpon ahi. Chang 18. Goulo ding chu danthu vanga ahile, thutep vanga hilou hela hiding ahi. Ahinla Pathen in thutep vangin Abraham apetan ahi. Chang 19. Chuti ahile, danthu hi ipi ham? Thutepna chilhah chu ahung kahseh a ding suhkhel jeh a hichu kibelap ahi. Hichu vantil le ho kimanga palai khat khutna kitungdoh ahitai. Chang 20. Palai chu khat changa ahipoi, Pathen vang khat seh bou ahi. Athupi, danthu umdohna jeh. Chang 21. Chuti ahile, danthu hi Pathen thutep douva ham? Chuti ahipoi. Hinsah thei danthu kipeh ahile, hiche danthu a kona chu chonphatna hiteja themchanna umtei ding ahi. Chang 22. Ahin Jesu Christa tahsan vanga thutep chu atahsan ho akipeh theina dinga, Pathen lekhabu thu chun ijakai chonset noija akhachah ahitai. Chang 23. Tahsan thu hung lhun masanga chu danthu noija eina kikoijuva, ahung kilang dinga um tahsan chu ngana a kikhakhuma ina hiu ahi. Chang 24. Hitia chu tahsan vanga chonphat ichan theina dinguva, Christa henga eipui dinguva danthu chu eikaihoijuva ana panga ahibouve. Chang 25. Tahsan thu hung lhun kal vang hin, hiche eikaihoijuva noija chu ihitapouve. Chang 26. Christa Jesu a natahsan uva kona chu nangho nabonchauva Pathen chate nahiu ahi. Chang 27. Nangho Christa a baptize changchang se chun, abonchauva Christa chu akivon u ahitai. Chang 28. Hiche a chun Juda mi, Greek mi aumtapoi, soh le sohlou aumtapoi, chule numei le pasal jong aumtapoi. Christa Jesu a chun nabonchauvin pumkhat nahitauve. Chang 29. Chule nangho Christa a nahiu le Abraham son nahiuve. Thutep bangtah a chu goulo ding nahiuve. Galatia mite henga Paul lekhathot bung 3, chang 1na pat chang 29 chan.